Pelgulinna gümnaasiumi moto on vali, loo ja tee. See tähendab mitu asja korraga. Ole oma valikute saba, ole loov ja tee oma asjad ka ära. Ehk teisi sõnu tähendab see seda, et vali oma elus loo ja tee. Pelgulinna gümnaasium on uuendusmeelne. Meie koolis on turvaline ja sõbralik õhkkond. Me oleme hoolivad. Oleme iseseisvad õppijad. See tähendab, et me teame oma kohustusi ja vastutame ise oma õppimise eest. Meie koolis on olulisel kohal õpilaste ja õpetajate head suhted. Tähtis on aja planeerimine ja ühiste väärtushinnangute jagamine. Esimese klassi koolipäev algab hommikul kell 8.30. Alguses on meil 2 tundi, üks natuke pikem, teine lühem. Peale seda käime söömas ja siis on veel 1 tund. Iga päev on ka õuevahetund, kus me tegutseme värskes õhus 45 minutit. Kui õppetunnid läbi, algab kogu päeva kool. Kogupäevakool on selline vahva võimalus, kus me puhkame, mängime, meisterdame, ujume, tutvume robootikaga, õpime erinevaid rahvatantse, nuputame, käime õues mängimas ja teeme muid vahvaid tegevusi. Kui kõht tühjaks läheb, siis lähme ka sööma. Pelgulinna gümnaasiumi eesmärk on kujundada lapsest ennast juhtiv õppija, kellel on positiivne ellusuhtumine ja võimekus pingutada eesmärgi saavutamiseks. Esimesest 4. klassini on meil üldõpetuse tunnid, mille raames lõimime oma vahel nii eesti keelt, matemaatikat, loodusõpetust kui ka inimese õpetust. Lisaks on meil rütmika, muusika ja liikumisõpetus, tööõpetus, kunstiõpetus, arvutiõpetus. Kõige tähtsam on õppida õppima. Alates 2. klassist saame me valida, kas tahaksime õppida rohkem kunsti või keskenduda matemaatika informaatikale. Meie kooli õpilane on iseseisev, püüdlik, töökas, sõbralik ja hooliv. Meie emad ja isad on oodatud aktiivselt kaasa lööma kooli tegevustes. Tule julgelt vestlema klassijuhatajaga ja osale hoolekogu töös. Kooliaasta jooksul toimub veel palju põnevat. Lõimingunädalad, õuevahetunnid, jõululaat, kontserdid ja algklasside pall. Ootame sind Pelgulinna gümnaasiumisse!